Den preman siko lah. Ngare-ngare lo gayang di siko. Tolong bayia lah, lamo manggaleh siko mah. One day you will have to answer for your actions, and God may not be so merciful. Oi, wan takuik mah, den preman siko lah. Eh, wan takuik, ko wilayah ko den punyo sado mah. Ngare-ngare lo gayang di siko. Tolong bayia lah, lamo manggaleh siko mah. Eh, 5 tahun lah manggaleh siko ah, yang lagi baru. Dak cari pasang lah, bia den ngecek dipasang. Jan banyak-banyak gayang siko leh. Leh, leh, jan, dak ado urang nak magi den siko doh. Bisuak kalau ado urang mangadu-adu siko, katoan se namo abang tigo kali, Udin. Ha, tu kawasan abang tu sabananyo mah. Lah. Ha, yo diak lah, elok-elok yo.